Ístak hóf starfsemi sína fyrir tæpum 40 árum síðan og hefur starfað nær eingöngu við mannvirkjagerð. Þessi starfsemi er margvísleg og flókin. Á vinnustöðum Ístaks eru starfsmenn að fást við flókin verkefni í umhverfi sem er síbreytilegt. Nota þar þunga hluti, búnað og stórar vélar. Í starfsumhverfinu eru því ótal tilvik sem skapa slysahættu. Ístak hefur alla tíð lagt áherslu á að skapa umhverfi sem er öruggt fyrir starfsmenn. Þetta hefur því miður ekki alltaf tekist og hafa orðið 3 banaslys á þessum tíma og einnig nokkur slys sem hafa valdið mikilli örorku og þjáningum. Takmark okkar er að engin slys verði á vinnustöðum okkar og til þess að ná því marki þurfa allir starfsmenn að taka höndum saman og gæta það sér og vinnufélögum sínum. Myndefnið sem hér fer á eftir er gert í þeim tilgangi að ná þessum sameiginlegu markmiðum. Á vinnustöðum Ístaks er byrjað að vinna stundvíslega klukkan 7.30 og er unnið til 18.05. Ístak útvegar starfsmönnum mat á vinnustað. Matar og kaffihlé eru oftast 3 á dag, eitt fyrir hádegi, hádegishlé og síðdegishlé. Þessi hlé skal einnig nota fyrir einkasímtöl starfsmanna. Verkfæri eru geymd í læstum gámum á vinnusvæðinu. Þeim skal ávallt skilað á sinn stað eftir notkun, svo hægt sé að ganga þeim vísum. Þegar komið er inn á vinnusvæði skal mikillar varkárni gætt. Mikilvægt er að koma í veg fyrir slys með því að reyna að fara eftir öryggisreglum og nota persónuhlífar rétt. Starfsmenn skulu alltaf koma inn á vinnusvæði með viðeigandi öryggisbúnað og fara eftir öryggisreglum Ístaks. Reglur þessar gilda fyrir alla sem koma á vinnusvæði Ístaks. Hjálmaskylda er við allar verklegar framkvæmdir, úti sem inni. Ekki þarf stóra og þunga hluti til að valda miklum skaða. Stálklæddir skór verja iljar og tær. Notið öryggisskó við allar verklegar framkvæmdir úti sem inni. Notið endurskinsfatnað við útivinnu. Vinnuföt í skærum litum og endurskinsmerki eru mikilvægur öryggisbúnaður. Stjórnendur vinnuvéla verða geta séð samstarfsmenn. Skylt er að nota öryggisbelti við stjórn vinnuvéla. Þau geta bjargað okkur á sama hátt og í almennri umferð. Þótt stórar vinnuvélar séu sterkbyggðar er stjórnandinn óvarinn án öryggisbeltis. Beltin bjarga. Belti var ekki notað þegar vörubílum hvolfdi. Bílstjórinn datt úr sætinu, hálsbrotnaði og dó. Beltin bjarga. Notið persónuhlífar þegar þeirra er þörf. Persónuhlífar eru meðal annars öryggisgleraugu, eyrnaskjól og öndunargrímur. Þær á alltaf að nota þegar verkefnin gefa tilefni til. Öryggisgleraugu skal nota við skurðarvinnu sem og steypuvinnu. Heyrnarhlífar skal nota þegar unnið er með loftpressum, brotfleygum og vélþjöppum. Rykgrímur skal nota þegar þörf krefur. Þegar unnið er með varúðarmerkt efni þarf oft að nota sérhæðar grímur. Leitið upplýsinga hjá verkstjóra eða í handbók. Einkasímtöl í farsíma eru ekki leyfð í vinnutíma. Ágætt er að hafa síma sem öryggistæki en örygginn er ógnað ef hann er notaður í tíma og ótíma. Nota skal matahlé fyrir einkasímtöl. Þurfið þú að nota síman vegna starfsins, skaltu ætla tíma til þess. Reyndu ekki að tala í síma og vinna í sömu andrá. Stór hættulegt er að hlusta tónlist í heyrnartólum við verkleg störf. Þá heyrast ekki varasum hljóð í umhverfinu. Vertu viðbúinn þegar þú heyri viðvörun og forðaðu þér. Ekki láta þessa hluti bitna á þér eða öðrum. Fylgjum öryggisreglum og forðumst slysin. Vertu viss um að stjórnendur vinnuvéla viti að þú eða aðrir eru nálægt þeim.
Ekki er aðeins brýnt að skila verkfærum á sinn stað eftir notkun, heldur þurfa gönguleiðir að vera hreinar svo fólk geti komist leiðar sinnar, sérstaklega ef eitthvað kemur upp á. Það aldrei óvarlega farið með hættulegar vélar. Vélsægir sína enga miskun ef þær eru notaðar af hugsunarleysi eða óvarkárni. Takið aldrei hlífar af sögum, farið aldrei með fingur nálagt sagablaðinu og notið hlífðargleraugu. Þegar saga þar stórar einingar skal ávallt biðjum aðstoð samstarfsmanna. Læra þarf á vélsægir. Óvani menn skulu því ekki nota þær. Slys af völdum handverkfæra eru mjög tíð í byggingariðnaðinum. Ávallt skal nota góða hanska, hlíðargleraugu og heyrnarskjól með notkun slípirokka sem og annarra hættulegra handverkfæra. Takið aldrei hlífar af verkfærum. Reynið ávallt að vinna verkinni gát því ekki þarf mikið til að hljóta skaða af. Stigar eru af ýmsum stærðum og gerðum. Þeir eru einföld hjálpartæki en eru því miður oft rangt notaðir og því algeng slysagildra. Skoðið hvert stiga fyrir notkun. Meðhöndlið hvert stiga eins og gerð hann segir til Stigar skulu bundnir eða skorðaðir af þannig að þeir geta ekki runnið. Stigar sem hafa áberandi galla skulu ekki notaðir og fjarlægðir umsvifalaust af vinnusvæði. Ekki skal bera þung, fyrirferðamikil eða hættuleg efni upp stiga. Nota skal viðeigandi búnað til hífinga. Vinnupallar eru settir upp þegar unnið hátt yfir jörðu. Mikilvægt að þeir séu rétt uppsettir og vel frá þeim gengið. Svona á ekki að gera. Þegar unnið á vinnupöllum skal koma í veg fyrir að hlutur geti fallið á þá sem niðri eru. Við vinnu vélknúna lyftitækja, svo kallaðar að spjóta, þarf stjórnunarréttindi. Ávallt skal nota fallvörn. Aldrei með að fara úr körfunni þegar spjótið í notkun. Aldrei má keyra spjótið með arm úti þar sem karfar hreyfist mikið við minnsta hæðarmun. Skæralyftur skulu heldur ekki hreyfðar með pallin uppi. Gæta þar vel að fólki á ferð í grendinni og vinna helst á afgirtu svæði. Gangið ætið úr skugga hvort stroffur og vírar séu góðu ásikomulagi og að ekki sé trosnað úr saumum eða vírar marðir eða slitnir. Festið allt vandlega þegar lyfta þar hlutum með byggingakrana. Stór hætta getur skapast í kranavinnu ef festingar eru lélegar og illa frá þeim gengið. Gott fyrir alla að þekkja tákmál kranamanna. En ekki segja kranamanni til nema þið kunni merkin. Kynnið ykkur merkin hjá verkstjóra. Ávallt skal nota hlíðargleraugu við steypuvinnu. Sýna skal fyllstu aðgát þegar síló lyft því það kann að slást til. Verið ávallt í sjónlínu kranastjóra. Kynnið ykkur hvar sjúkrakassar eru geymdir á vinnusvæðinu. Í sjúkrakassum að finna grisjur, plástra og fleira. Verkjalyf eru geymd hjá verkstjóra. Slökkvitæki eiga vera til taks á vinnustað. Miklu máli skiptir að bregðast rétt við ef alvarlegt slys verður. Hlúa skal að hinum slasaða og honum veitt fyrsta hjálp. Hringja skal í 112 neyðanúmer fyrir sjúkrabíla, slökkvilið eða lögreglu. Hugið að hinum slasaða í samráði við neyðarlínu 112 þar til hjálp berst. Verkstjóri skal láta hinn vita strax af slysi. Starfsmenn bera ábyrgð á eigin öryggi. Ekki skal stefna öryggi annarra í hættu með vinnu sinni. Meðhandla skal verkfæri og vélar í samræmi við leiðbeiningar. Taka skal varasum handverkfæri og tæki úr umferð og tilkynna til verkstjóra. Starfsmenn eru hvattir til að kynna sér öryggishandbók á vinnustað og koma með ábendingar til öryggisnefndar hættu sem þeir geta ekki bætt úr sjálfir, svo sem fallhættu, varasum svæði eða annað sem betur gæti farið.
Skráið niður hættulega atvik á þartilgerð eyðublöð og afhendið verkstjóra. Góður útbúnaður vörn gegn slysum. Hann virkar þó aðeins sé hann notaður og notaður rétt. Temjum okkur örugg vinnubrögð og komum heil heim.